Silav û rêz ê Yesû el-Mesîh li ser we hemiya be, li ser jiyanê we be, li ser xweşikên we be, li ser malbatên we be. Dengê min tê wekî nizamê tamam. Rastî îro Xwedê ji me re derfetek vekiriye îro em bi munesebakî ew bi rojekî pir bi taybet bi hevdu re bicivin. Ew jî rojbûna Yesû el-Mesîh e. Lê rojbûn wek ku me fehm kiriye lê ew pirek ji milet fehm kirin ku rojbûna Yesû el-Mesîh wê dorê kesk e, wê hediya ye, wê şabîneka ye. Rûkî û me 11 gol dikin û her kes xweş li berê malê xwe. Besir min xwest ez çişkî li ser vê meselê çikî farqli deykim, çişkî moşka deykim. Yani em alimî wextê ke em ser mîlad deyn dikin, em tim derin ser ayetê mesela ku birekî me Daniel gotiye liannahu yulad lana welad jaşe. Tim em ser deykim yani. Ez jê dûr narim. Bes ez dixwazim çişkî em şîn de herin di nest Di wê pirtûkê de, pirtûka Eşeya pêxember, beşa nehe, mesela her destpêkê diwere. Destpêkê dibê çi? Dibê welakin la yekûnu zelamun lilletî aleyha dîq kema ehane zeman el-ewwel arda Zebulon ve arda Neftalî yukerremu el-axîr tarîqu el-behr ebra el-Urdun celîl el-umem الشعب السالك في الظلمة أبصر نورا عظيما الجالسون في أرض زلال الموت أشرق عليهم نور. Beriya me ayetê me wekî me Daniel gotiye ji Eşeya beşê nehe ayetê şeşê em ê vegerin ayetê yekê û dudiyê. Ev çêrokek e. Em ê berî gel çêrokê vê zanibin çi li wê çavê û xêr Xwedê vê pêxembertiya ser devî pêxember Eşeya ji me re got. Ji qiçkên Yaqûb, Dew du qiçik Yaqûb hebûn. Ev li ber bin bofkê Benî Îsraîl e. Ji qiçkên ji qiçkên Yaqûb du du hebûn, yek ji gîdiya Neftalî, yek Zebûlûn. Evna jî wextêkê ketin erdê Îsraîl û erd hat belakirin ser gîdiya xistê wana sînorê wan ê bakir bî, ê jor de bû yanî. Wextê ku yek bi ser sînor be, wextê ku dijmin were berî wê darê kê bixîne, hewê ser sînor. Yani ê ku derbê yekê dixê hew. Rê şevê Eşûrî êrişê xwe da ser şabê Îsraîl û berî giyo bê di bajar da birin. Ê Zebûlûn û ê Neftelî. Gitikê xwe têke şûnê vî miletî bike çişkî pê bifikirê. Niha mileto sozik ji Xwedê birîye hata yekê serbixwe û azad bê. Yekê dewletek bi xwe bê. Milet alî ye, yekê milet. Ona dergeh? Tamam. Tamam. Milet ki alî milet ki serbixwe bê, milet ki azad bê. Û ji nişka ve ser kir, bi ser de êrişê kat û dijminê kat û welatê xwe, welatê yên din kir bin destê xwe û hewlo ketin bin êş û bin zoriyê. Û hemû jî Hemû meselê me me rafîn û hemdemî. Ew jî tişkî pir zehmet wextê ke miletek serbixwe bê û serbazad bê û tuwanê welatîke din têke bin destî xwe. Lê heman çi do? Xwedê sozik daye. Xwedê re însên di zehmetiyê de pir nêne. Û Xwedê însên vê umidî nêne. Û Xwedê însên vê hêvî nêne. Tu car wekî nekirî Xwedê. Xwedê tim qopi vekiriye û Xwedê tim jî sozik daye însên û Xwedê li ber sozê xwe ye. Qezicî de Xwedê ser devî pêxember Eşeya ji gîndiya re mizgînîk da gîndiya. Hîn ketine bin dest. Ne no zamanê derbas bî, hîn ketine bin dest, hîn bi ser gidiya de zordarî katiye, welatê gidiya dest gidiya girtiye, li hemû Xwedê sozê bi da gidiya. Got çi? Dibê lê hema navê şevreşî li ser welatê ku niha ser gidiya de tengasiyê heye. Navê şevreşî. Çû gi destpêkê zor bi ser erdê Zebolon û erdê Neftelî de bi destpêkê çû gi zor ser wana de hat, li dawiyê hewkê were xelas kirin. Û îkram ji Gildiya re rêka behrê di avê Urdunê re Celîl el Umem. Celîl Umem. Wextê ke Celîl Umem tê de ne tenê şe'b Îsraîl hebû. Wextê ke milet hat êsîrkirin, miletê din jî ketinê. Wextê ke miletê din jî ketinê, yanî asta pî erdekî ne li gor dilê Xwedê. Bes lê Xwedê re em li ber sozê xwe dîsa soz didê. Ne li gor dilê dibe, dîsa soz didê yekê gidê xelas bike. Ev gidê dibe çi? Dibe ev miletî li vir domayê orta. Ser erdê ku de werî, ser erdê Zebolon û erdê Neftelî. Dibe ev miletê li vir domayê, miletê ku di tariyê de diçe, ronîk pir hêja yekê bibînê. Ronîkî pir hêja dît. Eşşe'bu saliki fi zulme absara nuran azîmen. Ê ku dibin Sersiyê mirinê de rûniştine. Bi ser gînde de rûnîk yeke şewq dide. Îmana çi ye? Îmana li Xwedê di ci de sozê bi dar gîndiye. Gewînin bîra xwe wextê ke însanî sire Adem û Hewa wextê ku nişwaş kirine. Hîn li cinetê de wextê ku nişwaş kirine. Û Xwedê ji gîndiya pirs kir ku we çi kirî? Û şaşbînê xwe ser îtiraf nekirin û Xwedê got, Çînkî we şaş kirî, cezê we hebe û tiştîn ke bikişînin hebe. Bi mêrek re got ji wir hata têv rehet bînê bixwe û bi jinkê re jî got hata têv êşek û qiçka bînê. Çiqas çetin, zehmetî ne? Piştî ke cinetik dayê gîndiya tê de bi rehetî xwe bieyşin, tê de bi serwerî bieyşin, tê de bi sultan bieyşin, tê de bi quwet bieyşin, Gake ser kir gitiş qeybîş pîşê gîndiyo. Pirs ket dînî gîndiyo, vir ket heytî gîndiyo, xwe ji pîşê Xwedê vedişêrin. Di ci de dîsa Xwedê sozek da gîndiya wê çar. Di ci de. Lê me got çi? Me got Xwedê însên tu cara bê hêvî nêdê. Û Xwedê însên bê umidî nêdê. Yanî Xwedê nêrê însan dilî gin li bêşê zêde. Xwedê ji me hez dikir. Ve li wir de jî Xwedê tabrîkê soz didê miletî, dibê vê erdî we ê ku destpêkê ketî bin zordariyê, êkê dawiyê hewkê mekremet kir bibînê, hewkê qîmet kir cem Xwedê bibînê. Hew qîmeta çi ye? Eno miletê ku di tariyê de diçe, miletê we derkê, êşiqekî pir hêca êkê bi ser kiriye diwere. Ê ku di bin sersiyê mirê de rûyê ji tirê me bû çi? Bi ser gîdiyê de şewq kê derkevê. Ronî kê şewq bidê me. Lê Xwedê hata kê şerh bike çi qas zîginde he. Xwedê xêr vê gotinê dike bi gîdiyo re. Erê gîdiyo soz kê dê bes xêr in çû. Xwedê xeber dide ez kê we xelos bikim, Xwedê xeber dide ez kê ronîkê ser re bişînim, Xwedê xeber dide ez we wê tengosiyê de nêrim. Bes çû. Rêk heye. Ew paşê di ayetê şeşê de dibê çi? Dibê çûnkî yekê ji me re qişkik bibe û yekê bi navî dijî bi lewî Xwedê be. Li'ennehu yuledu lena weled ve nu'ta ibnen. Bi vî awayî ye. Ve tekûnu riyasetu ala ketifihi. Şabê Zebûn û Neftelî û ji pêngî dû re heta miletê din jî ê miletê Îsraîl Bi demekê re giştik çûn bîn êsîr û welatê gî hat talan kirin. Bes hev soza Xwedê wextê tê gîndiyo dibê tekûn riyaset ala ketîfeyhî yanê ê yekê werê hew kir serek bê ne miletê ku wî birinê kir serek bin li ser wan. Kesê yekê werê hew kir serek bê. Ve yud'a ismu acîben. Navî ki xwe ne normal e, ne wek navî vê kes nayê. Yud'a ismu acîben yanî ew nava her kesekî xelos dike. Navê xwe Xwedê xelaskar e. Navê xwe Yesû e. Allah yuxellis, Yahwe yuxellis. Navekî ecîb e. Kî ji me li vê ginde kesî min xelas dike. Ne kes jî. Navê me belkî navê mehrestî xwe hebe yan tire navê normal e. Bes tê de xelasî tune ye. Û kesekî nikarî bigota li ser zanî pêxemberekê navî kesekî heye ku li milet xelas bike. Ji xêncî navî Yesû el-Mesîh. Eben ebedî ye. Dîsa xêr ku eben ebedî ye. Lê însanî wextê dikeve bin dest sêwî dibe. Sêwî dimîne. Bes însan dikeve bin dest û sêwî ye. Kesî din xelas bikitine, zehmetî ye, tirs e. Bavik hewê ku qişkê xwe diparêzê. Û Xwedê gîdar dibe, eke ji we re yekî bişînim, hewkê ji we re bavik be, hewkê we biparêzê. Bes ne tenê yekê we ji destê Eşûrî biparêze ya ji destî Bebilî biparêze ya yekê ji we re welat ke no ebed ebedî ye yanî heta bi heta yekê ji we re bavik bê ew ne însankî normal e. Reîs selam. Serekê aştiyê be. Çünkü müşkile millet wê çare wextê ki bi ser gîda zordarî hatiye û îhtîlal hatiye û welatê gînca birin aştî nema ceng bûye. Hur belkî em giştik ji waqekê hatine em ji herbê hatine û em pê zanin çi meesê wextê ki herb hebe. Belkî kesê hîn şebab emer çûçik tiştê me dî wana nedî. Bes id mezin me dî. Wextê ki pere tune be, aştî tune be. Wextê ki nan tune be, aştî tune be. Wextê ki selam tune be, aştî tune. Wextê ki mirin hebe, aştî tune. Wextê ki zor hebe, aştî tune. Ve em ê tu wextê ketî bin dest, cemî de aştî nema. Xwedê dibe çi? Xwedê dibe ekê ji wan re bişînin, hewkir serekê aştiyê be. Mate çi ye? Sozekê dê milet, binakê ji wan tişkî pay çêkim. An vê waqeyê de ez waniyê me. لنمو رياسته وللسلام لا نهاية على كرسي داود وعلى مملكته ليثبتها ويعضدها بالحق والبر من الآن إلى الأبد غيرة رب الجنود تصنع هذا. Divê maneyeke serweriyeke dijî her bilind bibe û aştiyeke çê bike dawiyê wê tune be ew aştiya eke him bi rastiyê û him bi qenciyê eke mehkem bike. Û Yesû el-Mesîh felen we kir. Yesû el-Mesîh wextê ku hatiye rastiyê Xwedê pêş me kir û qenciyê Xwedê jî pêş me kir. Rastiyê Xwedê pêş me kir ji rêk ji Xwedê û pêva rêk ji Yesû el-Mesîh pêva xelasek tê tune. Û qenciyê Xwedê jî wextê ku ser dorê xaçê manê me xwînê xwe rijandiye û xelasek ji me re çêkir û ser pêş me kir. Ve padîşahiyê Xwedê êkê bi çi mekin bike di nav milet de him bi rastiyê Xwedê û him jî bi qenciyê Xwedê. Û wextê ku Xwedê soz dide dibê ji navka de hev gotinê ku Xwedê kiriye ji berî 700 sal ji bîtinê Yesû el-Mesîh û hatinê ku dibê ane ji berî 700 sal bêtirî 700 sal e. Dibê ji navka de من الآن وإلى الأبد بمعنى أن sozê Xwedê şegal e. Sozê Xwedê faal e. Herdemî ye. Divê xêr Xwedê ki wa bike te. Ji bo çêkî Xwedê wa bike. Noka me fehm kir Xwedê sozek do. Û Xwedê xeber do yeke çû sozê xwe jî yeke bicivîne bes xêr e. لأن غيرة رب الجنود تصنع هذا. غيرة ji vir de hezkirinê gîndiş maro. Xêrê li vir de razî nabe çünkü em qişkê gîndine û em efrandinê destê gîndine û em çêkirinê gîndine û em li ser suretê gîndine hezkirinê gîndine nêle em bimînin di bin destê zordariyê de. Qebî nake. Naxwaze însan bimire, naxwaze însan here tinebîne, naxwaze însan di tariyê de bimîne. Heva heva tiştî ki Xwedê tê ve nivîşî manîya çê bike. Ğîretu Rabbil culûd tasna haza. Em Kurd, em çend sal em wek erde nefte lû zebalan de êşin. Çend sal bi 1000 sala ketî ne? Çiqas ji me milet hat kuştin. Çiqas ji me milet hat tinêkirin. Çiqas ji me milet hat wendakirin. Çiqas kuçik sêwî man, çiqas jinik jinebî man. Çiqas em şeridîn. Yani tasavvur bikin nokta 20 divê li dewletê kay Sultanat Oman û di wê dewletê de rol ber behrê di nav çokî de divê gundek çûçik heye belkî Kurd ne. û nevî xwe jî yekê kumzer, kemzer, kumzer tişkî belkî gelcar şoşin. Seka mileta giştî ku de li Yemenê. Tasavvur bikin rol Yemenê. Sudan li Misrê ne ji gundê çûne, ne berî ser solî çûne. Hevnif ser solî çûne berî bê. Miletek şeridî û vê welat moyî. Ev tengosiyê ki milet değişê ji wê çolê de hetin û kum. Sêwî man ne? Ne sêwî liqî hebû. Pê bifikirin cokê ne sêwî liqî hebû. Tu vê welat bimînê ew sêwî liqî hebû. Lê ki tu vê alemê vê welat bimînê belkî piştî tu bimrê ew muşkileta xelos dibe. Lê ki tu cem Xwedê vê welat bimînê sêwî liqê mezin hebû. Wextê min dest bi vê wazê kirî mugayekê ez mişkim. Mugaya re bi enwanekê min de dixwazim li ser vê enwanê ez dest bi wazê xwe bikim. Ew dest bi fikirê te bikim ez kî çû ez kê wekî yo pîrê ser ew bigirim ya. Ez ser dirî min got rojbûnê Yesu el-Mesîh rê kiştar vedikê di vegerê malê bofkî xwe. Ev rojbûnê Yesu el-Mesîh. Ew rê kiştar vekê di vegerê malê bofkî xwe. Welatî derdayê tune bê lê welatê tejûr hebe, cem Xwedê hebe. Min çavê derûnerê bê. Her gotin bi taybetî ji miletî me re tê kirin, ji miletî me yê Kurd re tê kirin. Ene tu jî li welatî me hebe. Bilaks ez Kurd im, ez pê serbilind im û hez dikim welatîk me hebe, serî ser bim. Em ji wek vê miletî alemê giştek di welatî xwe de bijîn û bi zimanî xwe jî deng kin. Tu muşkilatê tune. Bilaks em ê kêfxweş bin. Lê ki bes çavê min ser wî işî tenê bê. Wa tiştî ji wê mestir jî lê nanorin. Wê çaxê muşkilat. Fa Xwedê wextê gibê sozan daniye ji erdê zebûn û neftelî. Tenê ji wana re da lê hemû bes nîşanek bî û hevgotina ji alemê tev diron. Ji kê re bî gotin? Ji alemê tev diron. Alemê tev diron. Wextê dibê miletî di tariyê de rûniştiye. Miletî di tariyê de diçe. Li ser wana şewqekî pir hêja derdikeve. Ronîkî pir hêja derdikeve. Ew ji alemê giştî ye. Û ev jî alemê ne. Em Kurd ev jî ji alemê ne. Ev gotina bi taybetî ji me re jî tê kirin berî Pir em bidirin di vî zemanî de got di vê wextê de got Xwedê nome li ço dişore. Nome li ya min xwe 150 ketiye belkî dîtin. Berî vê 20 sal 25 sal 30 salî Kurdê Mesîhî pir kêm. Ne Yani nadiran nadiran. Lê hero sozê Xwedê çi tê? Hero ez dibînim wextê ev digerim vê ayetê ji Eşeya pêxember dixwînim û Xwedê wê sozê dide ser hero ew soza da miletî me dim çi tê? Û heba bangeke heba heba mizgînî ke ji Xwedê de dibe werin. Werin manê wê sêwiliqê me tonîgî nivînin. Orta em ne sêwir bin. Em ancak bofkî xwe ê ku kone hewa tenê bofliqê rast dijmar bike. Em werin ê ku tenê kone sozikî. Bi welatkî rast bi me bê. Çunkî wextê ku em werin cem bavkî xwe ya ezmano û em gêde qebîl bikin, em ê bavkekî ebedî ji xwe re bistînin. Ew dîsa li gor sozê Xwedê ne ne tenê di wê pêxembertiyê Eşeya pêxember de wa dibe. Di di Yohenne yek dew di du de dibe çi? Dibe wa enne kulle lezîne qebilûhû fe'atahum sultanen en yasîru ewlad Allah ey el mu'minîn bi ismîhî. Wîn ferq dikin çiqas ferq heye? Mobênê eno ti kûle bê, ti bêwelat bê, ti sêwî bê, di tengosiyê de bê, tim wê îhsasê cem te hebê eno ez xêr ez kurd ez vî wadeyî de bim. Pir bifikirîne, pir pê nefikirîne. Kî pê nefikiriyan kî? Em loka loqê xwe loka em ge Efrînê, ge Kobanê, ge Cezîrê, ge bajar me Kurdan her cî. Her dilî kêveke û tê de birînek tune ye. Her dilî kêveke ge tê de keserek tune ye. Wek wisa em miletkî hatine şikandin. Hatine mehfkirin, hatine kuştin, hatine tineykirin. Û Xwedê soz kiriye te dibê wer ca min û ku tu min qebîl bike ne tenê tê xwe xelos bike. No. Ez ê sultankê te dim, ez tu qişkê Xwedê bê. Yanî em kê re ji binî koletiyê derkevin û em kê azadîkê bistînin û ne tenê azadî, em kê hêzekî jî bistînin, quwetkê bistînin û navî me jî yekê qişkê Xwedê be. Ji vê sozê xweştir heye. Dîsa ez cewr dibim, em ne dijî li welatek me hebe. Em ê kêfxweş bin, welatek me hebe, îro xwe bike em ê em ê hir û bibezin, em ê kar welatê xwe bibînin. Tişkî pir xweş welatê me hebe. Bes bila ne tenê hewa li rînê me be. Bila li rînek ji wê mestir ceme hebe. Bila em bi qişkê Xwedê bin û em pê bawer bikin. Heta ro hiro Nivîsir vega ne kimlikê xwe der çi ser mişkiriye. Erebî Sûrî. Erê Tirkiye çi ser mişkiriye. Ekîd ne Tirkî Sûrî. Tirkî. Her êro çi mişkiriye. Farisî. Her ê her cî yani em li kudayê deyşin her ser ma ez bi hesretê wê ku ser mişkê bi Kurdî Kurdistan. Tire ne. Lê rû Xwedê dibê were ez kimlîkê kê te dim hew kimlîka tariya xwe tine. Ne bi sê sala ye. Her sê sal ke tecdîdê xwe min çêkir şikayetî tune. Û ne muamelê dixwaze tu biqet li ser cinsiyê tu çi jî naxwaze. Gotineke tenê ji te dixwaze. Bes elan ke ji te dixwaze, etiraf ke ji te dixwaze. Eno tu bê reb ez te qebîl dikim. Dibê çi? Bes qebîl kir. Wa emme kulle lezîne qebîlû. Her kesî hew qebîl kir. Xwedê qebîl kiriye. Fe'atahum sultanen en yesiru ewlad Allah. Bes bi qebîlkirinê. Çatir me qebîl bike Xwedê. Nok na çatir. Gotinekî te dixwaze, qerarekî te dixwaze. Xwedê li bendê qerarekî ji devî te derkeve. Xwedê li nîvê te sekiniye. Wê hesretê wek wî bavkî ki qişkê xwe çûyê xerîbiyê û tim li ber qopî hewşê sekiniye û çavî xwe li dûr dinirê û serekê kî cayekê qişkê xwe ji wê de biwerê. Xwedê bi wê hêviyê li nîvê te sekiniye. Bi wê hêviyê, bi wê sebrê, bi wê hezkirinê. Ê çiqas xweş bê ke miletînê Kurd li her cîkî vegere cem Xwedê ezmano ê rast. Vegere cem Xwedê ezmano ê ku nimetek doy me. Bê ku navê neke em Kurd in neke em çi ne. No, bes tena mîsol in. Bes tena ev li ser çetê zor tên çêkirin. Belkî Xwedê wextê pê werin û qebîl bikin, wî rê qişkê Xwedê bin, wî rê wê sultanê bistînin, wî rê wê hêzê bistînin ji Xwedê de. Morek çetin in. Dîsa rêk jî qolay ye. Çimkî rêkê ne ez li rêkê digerim, ne ez tê rêkê çêkim. Ne bi quwetê min e, ne bi hêzê min e, ne bi korî min e, no. Bi qerarê Xwedê û pêlanê Xwedê bi fikrê Xwedê. Tenê bi Yesû el-Mesîh e. Bes. Wextê dibê emme lezîne qebîlûhû ya tu nê hîndî qebîl bikî. Û tu Yesû el-Mesîh qebîl bikî, tê wê çixê vegerî û dibo fikrê xwe. Hema dîsa li gor sozê Xwedê. Dîsa tu Yuhanna 4 4 6 de dibê çi? Ana huwa at-tariq wal-haq wal-hayat. Leysa ahadun yati ila al-ab illa bi. Ila al-ab. Nokum egu em di vê alemê sêwin in. Me xwestî nexwestî em sêwin in. Em wextê ku rûyê însan şoş kirî heqî Xwedê û wextê ku ji Xwedê dûr ketî û ketî bin tariyê şeytê û ketî bin tariyê vê alemê û ketî bin zordariyê vê alemê em sêwin bûne. Û Xwedê ji vê veger cem min ez ji te re bavik bim. Û navî te jî xweşkê Xwedê be. Û me di veger cem Xwedê re girtene hebe. Tiştê te xelas nake. Ne rûyê te, ne rojiyê te, ne karê te rind, ne perê te, ne quwetê te tiştê te xelas nake. Yesû el-Mesîh tenê te xelas dike. Û li gor sozê gindir, li gor sozê Yesû el-Mesîh wextê dibê ez im ew rê û rastî û jiyan. Kesek nikare were cem bifke ezmana xêncî bi min. Tehlelekî pak aşkere ye. Bi quwet ve dibe. Bi sultan ve dibe. Ne, ne dibe ez rêkek ji rêko me. Bale bicar bicar ol her berek min her ca bifke ezman. Nabe ez yek ji rêko me. Nabe ez yek ji rastiya me. Dibe ez tek ew me. Dibe ana huwa el tariq yani tenê ez rêk me. Ji bo pêva rêk tune ne. Ve Yesû el-Mesîh hew kupriya xweçêkê de ew kupriya ê ku ser em derbas bin û çiqasa birînê me ji hezar sala de bi me re maye em kî kanin şî xwe bênin û em derbas bin hemîzê Xwedê. Yesû el-Mesîh tenê ê ku rêkî ji me re veke gi roniyê Xwedê dilî me de şewq bide. Roniyê Xwedê dilî me de vêkeve. Wê toriyê qehrê weqa sod em li şîn xwe bênin û çebin. Çünkü tu welat ki bistî dîsa tu xerîb e. Eke tu nebe tu ve negerî cem Xwedê û pençikê xwe li ezmana negirt tu dîsa xerîb. Ge dilî te do bi Xwedê rû nenişte bi dîsa tu xerîb e. Û tu dilî Xwedê de rû nenişte bi dîsa tu xerîb e. Û Yesû el-Mesîh hat vê alemê û xerîbî tehmil kir, maneya vegerê ku derê? Ku derê? Welêt. Bes welatî zor. Welatî ev jê derketina. Welatî ê ku me xwe jê dûr xistiye. Welatê ke hêvî ceme tine bê em biftirîn û xêr in. Çimkî Xwedê nehatibî. Ez Xwedê soz da û Xwedê sozê xwe jî bi cih anî. Xwedê ji te re namayek şandî. Birakê ji wan risalekê ji Xwedê de ji wan bîn û werin. Li gor gotinê Xwedê ye. Divê Kurd û ê ku li her cihî mayî, dûr û le nêzîk, ê ku li Kurdistanê ya li derveyî Kurdistanê, divê Kurd û ji te re mizgînîk ji Xwedayê ezmana te heye. Divê veger melê bavkî xwe. Veger cem Xwedayê xwe. Veger çimkî Xwedê bi tenê te dihesê, bi qehrê te, bi êşekê te, bi rehetbînê te. Bi xemgîniyê te dibê veger cem min mor ji te re hozir li jor. Kî îro dike vî îşî? Kî sîqetê xwe dike min Xwedê fe'len ji me re mor li jor hazir kiriye. Îro dike min destê xwe veke. Îro dike min Xwedê li gor sozê xwe ye û ji me re mor hazir kirî min destê xwe veke. Wî zane xêr ez jî îro dikim ez sîqet dikim ez destê xwe veke. Li gor weke min nakim ne. Wî zane xêr ez îro dikim min Xwedê ji me re mor hazir kirî jor. Ez ê vegerim dîsa Eşeya cumleyê tewrî toliyê. Ayete heftê. Beşê niha ayete heftê. لأن غيرة رب الجنود تصنع هذا. Em kod avdir var. Tiştek bi deng bikî. لأن غيرة رب الجنود تصنع هذا. Jogdin. لأن غيرة رب الجنود تصنع هذا. Jogdin. لأن غيرة رب الجنود تصنع هذا. Kurmancî. Çünkü hezkirinê Xwedê vî tiştî çêdike. Ji ber wî sîqetên pê heye çünkü abi kurmancî. Çünkü hezkirinê Xwedê vî tiştî çêdike. Ji ber wî sîqetên pê heye ino Xwedê ji bo re cîk li ezmûnê hazir kiriye. Welew ez wek şabî Neftelî û Zebulûn ez di tariyê de mabîm, lê Xwedê şewqek li ser min hilat, navê xwe Yesû el-Mesîh e. Wî zane em çiqas cîrîkî mumeyez ne, bêfikirî em çiqas mumeyez ne cem Xwedê. Di vê wextî de ke em ê 100 salî bidin, vê 200 sal bidin. Xwedê re firsetek me vekirî ji me re. Bina miftê cem girî. Hev serket hev serhildanê nav Kurdanê çêbiye, hevê korî Xwedê ê ku bi hezkirin manê me çêkiriye. Ew şewqê Xwedê, ew rûniyê Xwedê ê ku êkê ji erdî Celîl derkeve, erdê Zebolûn Neftelêkê derkeve, bir Xwedê di nav miletê me Kurd de derdixîne. Were firsend dike her kesekî Yesû qebî kiriye cem te mesûliye heye. Eme hez dikim heta wextê ku ez ser gotinê Xwedê derîkim ez tim mînim girê her kesekî bi Yesû bawer kiriye. Li cem me giştika mesûliye heye. Wî mutaleb ji we tê xwestin. Xwedê daniye ser û mizê we ser milê we û ne bi quwetê we kes nebe dikare. Bi quwetê we bi înan de negerek Xwedê we bû tar malê xwe. Ne bi quwetê we ne wî nikare. Xwedê tar divê bes karek ji te tê xwestin. Ez te herê xeber de Xwedê te re çi kiriye? Te herê xeber de eno Xwedê ji te hez dike. Te herê xeber de eno Xwedê ji te re cil ezmana hazir kiriye. Te herê xeber de eno Xwedê nîvê te ye. Ji birakî xwe re, ji meriyê xwe re, ji ciranê xwe re, ji gundî xwe re, ji hevalî xwe re, ser şoxil, li her cîkî. Ya em ke her kes em kê wê xeberê ji Xwedê bibin û em kê wê mizgînê ji Xwedê bibin û em kê ji xwe re bêlin û em kê here malê xwe û şoxilî xwe E meşi were. Ne meşi ne? Ne meşi ticara. Ji ber wê jî wextê el Xwedê dibe Öne eke quwet ke te de eke hêz ke te de no tu qıçkê Xwedê be çima esî de heye? Ötke biftirê korî Xwedê bike da milet. Û teharê ji milet re xeber de. Min û milet şovrê korî. İnan xwe bikin pir kare dibîsin bes min fehm nekin mesele çi ye. Hava kesek fehm kir Risale Xwedê çi ye? Emanet Xwedê donî ser girtin geherê berok. Ê ku tehî qebîl nekiriye hev Risale hurmuş nabe. Vê deqê, vê saetê dilî xwe ji Xwedê re veke. Meeştîne. Ji kesî fey mekin. Ciranî xwe fey meke, ji xudanî xwe fey meke, ji gundî xwe fey meke û ji kesî metirse. Tu çi bitirsî? Bes dilê xwe ji Xwedê re veke çünkî xerîbî pir berxwe e. Û dûrketinê ji Xwedê jî pir berxwe e. Û dem ew demo ye. Got em vegerin û em herin di hemîzê bavkê xwe de rûnin. Em vegerin herin cem Xwedê xwe ê ku ji me re mol pir hazir çêkirine. Yesû el-Mesîh di Yuhenna de û çor di du de dibê çi? Dibê fî beytî ebî menazil kesîra ena amdî liu'edde lekum mekanen. Yesû el-Mesîh wê sozê dide te. Tu li ku derê bî? Tu li Efrîn bê, tu li Kobanê bê, tu li Qamîşlê bê, tu li Hesekê bê, tu li Bosiyê, tu li Tirbesipiyê, li Başûr, li Bakur, li Rojhilat, tu li ku derê bê? Ê goyî tu difikirê tu dibê malê min tune ye, welatî min tune ye, Xwedê ji te re welatek hazir kiriye. Ev dawe ji te re tu vegerê û tu welatê xwe bistînî. Kî hez dike ji we gi miletî me xwe bisûre. Giştik ne. Wî giştik hez dikin hero gi birakî te bî wala gi xwakê te bî, gi xwedanê te bî, cirnî te bî, miletî gundî te bî, gi kî bî, hê xelos nebî, ekîd hez dike ew jî xelos bî ne. Ser dirî we. Ekîd. Belkî ser dilê we dixwaze evkî bi hewza demekê ji vî îşê re. Demekî ankî ji dil do be. Em dibêkin ji miletî me re be hew ji we çû me gotinê Xwedê tehm kiriye, çû me xwelasekê Xwedê me tehm kiriye, çû azadiyê Xwedê me nas kiriye, ge hew ji we re nas bikin. Çunkî wextê tu Xwedê qebûl dikî, tu bi aştîkê dihesê. Wê aştiya li cem piriko tune ye. Wê rehetiya li cem piriko tune ye. Wê fikrê rehet cem piriko tune ye. Wê dilê şor cem piriko tune ye. Ev ji wan dimêkin û ne xerîb in. Gihên me ne, ji me ne dûr in. Gîj xwînê me ne, gîj damarê me ne, gîj canê me ne, meriyên me ne, kesî xerîb tê li ser me ne. Em kî mexdûr e biskinin. Û em kî mexdûr li mêkin, noz me tevî mêkin. Pêşî me de bêje. Û tu serbest in, dikarî dengê xwe jî rakê. Pîşê Xwedê fey mekin. Û ji hevdû jî fey mekin. Çi dilî te de heye we bibê. Destî xwe ji Xwedê re rake, dilî xwe ji Xwedê re veke, bire çavî te li Xwedê tenê bê û jê bixwaze. Akê me Abdul demek, ne Abdul demek nakim. Tamam, akê me trafik dest xwe dînim. Şahê şahan. Serwerê ajel û mirovan. Spas bo te. Ji bo rojên derbasbûyî û heta îro û heta heta. Belê ya Rabbî. Em bê welat in. Lê em pir însanan dibînin ku bi welat in lê rehma te, hebûna te, hezkirina te tê tire tev jê direvin. Ya Rabbî, tu berî welat hezkirinê bivedî ku em bi hezkirina te welêt ava bikin. Ku em bi hezkirina te bi hev re bilûzistînin. Ku em bi silametî, di xweşiya te de, di wê tamê haya ji me me tu nas kirî, di wê tamê de jiyan bikin, ku bê rastî azadî her kesî bi wê azadiya te em bijîn ya Rabbî. Bi navê Yesû el-Mesîh me nivî kir. Amîn. Amîn. Amîn ya Rab. Kî ser dirîgê tê dune kir. Ez rabim destpêkê ye, ez tînim dilê xwe ya Reb rehmê te, cerdemiş dibin ser vê erdê ya Reb. Bi navê Yesû el-Mesîh ez li me dikim ya Reb. Miletînê ya Reb êşek mexsûr, êş nefriyê ya Reb em dikin nav destî te ya Reb. Bi navê Yesû el-Mesîh ya Reb te me rêkir xweşandinê ya Reb. Te baş vê miletê her ya Reb. Em li me dikin bi navê Yesû el-Mesîh. Wek em pir û pir ya Reb kom bîne, an bi şewbînetê te ya Reb em îhtîfal dikin, bi bîndirê te ya Reb. Ez li me dikim bi navê Yesû el-Mesîh, em pir û ya Reb elan dikin ser mentiqeya xwe ya Reb, ser miletê xwe tu ya Reb, wê şewbînetê bistîne ya Reb. Lakin ya Reb, nas kir, Yesû el-Mesîh hat ser erdê, ew gotinê te ye, ew xelasbûn e. Bi navê Yesû el-Mesîh ez li me dikim. يا رب يا إلهي السماء نشكرك يا رب نبارك اسمك القدوس يا إلهي الحي. نشكرك يا رب انك جمعتنا من كل امه وقبيله وشعب ولسان، جعلتنا شعب واحد يا رب لمجد اسمك يا رب. نشكرك يا رب انك جمعتنا يا رب تحت جناحيك كما تجمع الدجاجه راسها تحت جناحيها. يا رب بحنيتك بعطفك برحمتك يا رب. يا رب نصلي لاجل الشعب الكردي يا رب ان ينال الحريه بشخصك يا رب. يا رب انت يا رب اللي تعطي الحريه الحقيقيه يا رب. يا رب نصلي للسياسيين ايضا يا رب ان يعرفون شخصك يا رب. انظر يا رب يسوع بكردستان سماويه روحيه يا رب نازله من عند ابي الانوار. يا رب مد ايدك واعمل ايات وعجائب في وسط هذا الشعب يا رب. رد المسلوب يا رب، رد المسلوب كل ما سرق الشيطان يا رب. انت مكتوب يا رب عنك يا رب انك تفك الاسرى والمقيدين يا رب والجالسين في الظلمه يا رب، تشرق عليهم بنورك يا رب. مد ايدك واعمل ايات وعجائب يا رب. نصلي لهذا الشعب يا رب، نصلي للشعب الكردي يا رب انك تساور حواليهم بالسور والنار يا رب، وترى اعدائهم الروحيين تحت اقدامهم يا رب، ترفعهم يا رب. انت الاله القادر على كل شيء، كما وعدت يا يسوع المسيح كل ما تطلبون من الاب باسمي يعطيكم. فنحن نطلب يا رب باسمك، وحاشا يا رب انك تخالف وعدك، لان السماء والارض تزولان وكلامك لا يزول. لك العزه، لك المجد والاكرام والسجود الى الابد. امين. الشعب السالك في الظلمة أبصر نورا عظيما. آمين. يا رب تنبأ يا رب، يا رب تنبأ پیغمبرتیه دکم سر ملتی ما یا رب. آمين. ملتی ده توریه تا دجی روناهی وارثه، روناهی وارثه. يا رب ولادتها يا رب بين 1000 سال لا يا رب ذكرى تاريخية بي يا رب، لكن فقده يا رب حياتي بشرية ده يا رب. نعم يا رب، إيمان بك يا رب، شو روي 50 يا رب، حلول روح القدس يا رب، تقدر كرد يا أبي. قولوا يا رب، كرد يا رب، تين يا رب، همبرتا يا رب، نامتا بلندك يا رب، تا نصك لي خدان. يا رب، يا ذكري طلبة البار مقتدرة. أم يا رب لبيدك أن درسيقه بآيات الطاهرة يا رب، أمراضك يا رب. أم شاف على قيدك يا رب، جبار ملاتي خرا خدان. نتشفع يا رب، نتشفع يا سيد. يا رب، أنا بيدك بيروز بالكمالات. يا رب، أنا بيدك يا رب، خوشيتيتا سلامتيتا يا رب. وحرك كاسك يا رب، باورمند يا رب، روك روشك روشك اختبارك يا رب، سلامتيتا هي خدان يا رب، ولادة جديدة يا رب، هوية جديدة يا رب، استاد يا رب، في أبن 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 هوية جديدة، أبن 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 يا رب. أنا بيدك أنت بيزا وليدة يا خدان، ولادات يا سيد، ولادات يا رب، ولادة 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 يا رب، ولادة يا خدان، ولادة يا خدان. أب إيمان لكن يا رب، أب لميمة يا رب، مال بيدك هذا البوشة يا رب، لكن العالم الروحي يا رب فرضك يا خدان، تدلب يا رب، تدلب يا خدان. أم إعلام لكن يا رب، عمانوئيل، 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 الله معنا، عمانوئيل، جملات كدرو، عمانوئيل، الله معنا، باسم يسوع، باسم يسوع، آمين، آمين، آمين. آمين يا رب، آمين يا رب. في سادريكي ما في روز بكين برمي. بيماك، بدنا بيوع بابل، هيك مش حضور. نعم يا رب. هللويا، هللويا، هللويا. أنا خدان، أنا باب. أم كرهت أنا خدان. أم تشكر تكن هو أي خدان. Çünkü tu vê wexta dayî me ey Xudan, em pesnê te bidin ey Xudan. Bi rastî ey Xudan tu aştiyê didê me, tu selametiyê didê me, tu Xwedêkî aştî ey Xudan. Erê Xudan, tu wer bi rihê xwe pîroz ey Xudan, tu dîn ey Xudan ser me ey Xudan, tu me quwat bik ey Xudan, tu me xwe nêzîk bikin xwe ey Xudan, bila em ji tu carê te dûr nekevin ey Xudan, em mihtacê te ne ey Xudan. Wek ku birê me gotiye ey Xudan, eger welatek me ey Xudan tune bê, welatek me bawerî cem te heye ey Xudan, malik me cem te heye ey Xudan. Erê Xudan, ez ey Xudan miletê xwe ey Xudan, Kurd ey Xudan, Tevayê ey Xudan li her derkê ey Xudan ez dikim bin destî te ey Xudan. Tu were destê xwe dînê ser gêndo, ser malî gêndo, ser qiçkî gêndo. Tu xwe gêndo las kirin be te ey Xudan. Te ey Xudan tu bavkê me ye. Em çiqas zilm û zulmetiyê bibînin. Em em bawerê me te heye tu selametiyê didê. Ya Rab. Tu aştiyê didê Xudan. Em vir li Xudan. Em efrîn dikin bi destê Xudan. Miletê ku ji ber bibîn ey Xudan. Ê bin çodira da ey Xudan. Ê tenos nekirin ey Xudan. Ez dikim bi destê te. Te ey Xudan ke da biftirî. Oştêk çê bibe ey Xudan. Nav miletê me de ey Xudan. Hezkirinek çê bibe. Hezkirin ey Xudan wek te çû em hez kirine. Te alem tev de hez kir. Wek ku em dixwînin ey Xudan. Te ji me hez kir ey Xudan. Încîl Yuhenna de. Te got te hona ji me hez kir. Te canê xwe da ey Xudan. Erê ey Xudan. Bawerê me bi te heye ey Xudan. Te ey Xudan miletê me biparêze. Te destê xwe dîne ser miletê me ey Xudan. Ser bajarit me ey Xudan. Ser malit me ey Xudan. Ser qiçkit me ey Xudan. Rihê te pîroz sor û agir be. Sor û agir. Kes me nikanibe. Em quwat te dixwazin. Tu Xwedê quwatê ye. Te sultan dayî me. Em bi bawerî tên te. Erê ey Xudan, em bawerî tên cem te. Bi navê Yesû el-Mesîh. Bi navê Yesû ey Xudan, bi navê te ey Xudan. Çimkî te gotî her tiştî bi navê min bixwazin ez ê we dim. Û em jî bi navê te dixwazin, bi navê te elan dikin. Bi navê Yesû el-Mesîh. Min li me kir dua kir. Nika heta tolî dinyayê. Amîn. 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 Bi navê Yesû el-Mesîh. Haleluya, haleluya, haleluya. Naam ya Rab. Bonkin haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya لاسم يسوع المسيح. هللويا. نعم يا رب، نعم يا رب، بفكرني العظمان يا رب. يا رب بفكرني دلوفان، بفكرني پرهجا، بفكرني خنج. يا رب تخديك پرهجا يا رب، يا رب سپاس شتار يا رب. يا رب شكر يا رب جنبي دا بلند را يا رب. شكر يا رب شقنجية تار يا رب. شكر جحسكرنة تار يا رب. شكر جسوغلامينة تار يا رب. شكر يا رب وتحال قلتني كريه تلبان قلتني خواه يا رب. يا رب تجرى تش قلتني خواه فداگر يا رب. تو پیروز يا خدا تبلند يا خدا تشكي پرغرمت يا خدا يا رب مفكرين عظمان يا رب. يا رب ملا ابرو دتني رجبني يسوع المسيح كجبري تحضر صوت به ملا دقت دقة يا رب رجبني يسوع المسيح ده حد دليكي ده يا رب. حد دليكي ملا ملا يسوع ناس بك وملا دل دست بك که عجر به ملا رجبني که عجر به يا رب. رجبني يسوع المسيح نه تاني رجبني يسوع المسيح ده رجبني حد إنساني كي قد يسوع قبل كي ولا ده قشكي خده ولا ده قشكي خده يا رب. يا رب قشكي تين پر درمان يا رب. ملتنا كل يا رب قشكي تين پر درمان يا رب. أمن مالك يا رب بنبي يسوع المسيح ملا هنو روكي پیروزی به هر کس که نبی تایبی تقابل بك يا رب. هر کس نبی تایبی تقابل بك يا رب. هر کس نبی يسوع تقابل بك يا رب. معناها ويه زي وسلطانية وعربية قشكي خده ويا سلطانية دايما ويا قوة دايما ويا دستورات دايما ويا ريكول بيشانا بانكريا. نعم يا رب الكورس وزين ده يا رب اشتغل خوازين آمين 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 يا رب زمانك يا كواري يا رب ملتي ما يكون لحجك يا رب كيف دستي يا رب ايجو نارستي ولا بريس ايجو شعبنا ولا شعبنا ايجو تشتر بناك من درفاك يا رب يا رب ملتي خوش تدخوز ملتي خوش تدخوز ملتي خوش تدخوز ام كرماجش تدخوز يا رب يا رب كرماجش تدخوز تشي جنب شرطن تنه يا رب يا رب ملتي تاش خور بگرین يا رب قشکت تاش خور بگرین يا رب. Çünkü cem te çî pir e û cem te mal pir e ya Rab. Ya Rab xwe kirine biro kirine bi derê ya Rab giş kir bin destî te ya Rab. Hew û malbetir gîndiyo ya Rab, qişkir gîndiyo ya Rab, xudanir gîndiyo, xak birakê gîndiyo, cîranir gîndiyo, merîr gîndiyo, gundir gîndiyo, em giş kir bin destî te ya Rab. Wan bereket bike ya Rab. Her ihtiyacekî ya Rab tu ji gîdar pêk bînî ya Rab. Her nexweşîkê tu çê bike ya Rab. Her kêmasîkê tu temam bike ya Rab. Her zorikê tu rake ya Rab. Her tarîkê tu tê de şad bike ya Rab. Ya Rab bi navê Bav ya Rab û bi navê Dêw û bi navê Ruhê Pîroz ya Rab me li pê kir. Şikr û persîn ya Rab ji navê te re û ji we re heta dawiya zemên. Amîn ya Rab. Kerem bikarînin.